Patumi ke thom dawan longri risoy jang chingrum ame atum patir pi ponsi porjan monabare grand lokimon dowan along mei kang nipon. Kas gorai methang a hempen kachong dot damji pupen. Ajir po atum pen towar bengche kak daga jok a hem atum mahu prongan pinlo. Lakhain koi rahini saropathar constituency along Bharatiya Janata Party atum asok abui kangrai. Karbilo chalia song dolamara aro along klembang phatum arpu pen cheutanglo. Dol dalia long song wea candidate Eldrin Pator ahin pen board committee asai hem kang pupon. Nele berta thanbang Sondro Singh Rongpi. Aphangsi Biswanath Karbi live kelangwer kaching honarat do anaphan kardom nang pachiriklo kardom. Tane pinia bertan non angton pen arjikta. Kethom dawan longri riso ejang chingrum ame atum patir pi ponsi. Borjaroni monabari grand lokimon dawan along mei kang nipon. Patumi vosik ni phai hini arni Biswanath longri borjaroni monabari grand lokimon dawan along kethom dawan longri riso ejang chingrum ame atum patir pi ponsi. Arsik jit pen mei ke phapon. Patumi mei phu Thanesor Singnar kache phaim pu pon ame along kongchun bang Joyjit rong hang pensi mei ke phalam the pachini pondo. Penpur mei aningkan wanga son thak thaksi peneng aningkan le thotta Lokimon Songhor iso jang chingrum ame tiripia me atum patir pi ponsi Karbi Anglong dolamara along satlang ang thek kemi mate ki un atum aphan karcho asai deng ponji. Lasi bangso karcho asai mesen pen kapachun thekji aphan pura chirung cherek angri ang don pura ke thom dawan longri riso jang chingrum ame penta kacherap kachito dunji aphan si patumi bangso ame along RD dojot pen chingwa chingsai parponlo. Patumi bangso ame along karcho ame aputha kachingwa yan parta lo kacharli lamet lamchong na pen ke kan kilon hirjir kihir asai sita me deng ponsi alira champen paman pondo. Lason si patumi bangso ame along alohia man pen kachitong dun la ke thom dawan longri ame me phuri so ingti ke thom dawan longri so arlo chingrum ame pen kongshun bangpi kawe hanse pi la pen Lokimon Songkha tiripia me along klembang phu Moniram ronghang Monu chingti Nogen Kro Clear Dap Timungpi Kiron Timungpi Monica Timungpi Rajendra Chandra Kro ke thom dawan longri ame along pachithang chunbang Ramin Timung Singh Teron lapen Anparta Sonitpur Biswanath Lokhimpur lapen Arunachal Pradesh papom pare pen ongdung Lokimon aron ke kroi araratum bangso ame along chitong dun pusi nangthan pachinidun. Lason si patumi le bangso ame along ki jutsi asayang deng ateng pen dun meipu omol rong pi pen kachitong dun arat do anaphan kero alam the jaipon lapen lapo Khorsing be labita tisopi savon be lapen Dines teron atum jumesen alun parjusi mei mesen ing samjin pen pachun pondo. Tangtenan nile tum Biswanath Karbi live ahin pen adimak long an kahumri dun ahut nang kathan dun alam thelen non angton pen arjik sinang. Non puthar ladak nili dak Jasemet kethom dawan riso jang chingrum ame along ladak je paimpu ani do la pen pula mei puta do la salang litum pen si puthor karju ponji phani li boripon po sipini la bangso nang litum riso jang chingrum ame ke pha athepi kopima sobthak nang le klar dak pen Biswanath Karbi live kelang arar phan pachini jima Kardom aprangsi pini ladak la somai ke pha pon ke thom dawan longri risoi jang chingrum amai atum se ardi piponiklo lasila somai athepi ke puhenlo non nangkile ji karcho mai karbiang long la agosto cheklo la somai aphan kapachun ponji aphan chirung cherek la so puthak masap o kaching vai pon la kirung ke tha ki tangka maha kachirung kacherek aphan apor homoi ateng pen apale dunji phansi la so phansi che than chimum pon Thom dawan longri riso jang chingrum ame phu salang li pensi puthar arju pontu po anali tum ladak aja semet bang ke non ke bangji la
karcho ami pusipulo asi koma tuma phansi karcho ikjila so pathang nale klar dak pen pachini jima aprang se karbi bisonat karbi live kelang bang puru bang pidoan pan setame nilihin ben kardom baje reglo kardom si pini ke thom dowan long ri angkang monabari gran lo ke mon dowan long la bang so amai risoi jang chingro mai kang nipon si chingro mai lam the pi bang ke wang ji agosto cheklo risoi jang chingrum amai pi lapen karcho amai la bang so aputak se jasemet ke chingwai pon anparta ni ilitum munira akayang bong along son surya krong ke tek du abang monit bang putin si ke tek ason kaprek lun do lam do herjir do tomo do purkimo do dorom alam do jutang alam do education economic alam setame ilitum bidi ke cepacoy ke cethan pensi kacing thura krong ilitum hompang setame paprang dun thekji puson kamata pensi ilitum pinila bang putin kumat si kupi ke tek ma laso ba mai monit ke ong dong armu along setame arjap therpen lam ithewet setame ke jai laso pan kacese ke pon pen lo lapen akola ke wangji karcho me bang ke jat semet nil tum lukiman songko terapi me pen nang patir pi ponsi sengkan tinta la bang ke asek pi exam ke un matriculation ben chenglok lason higher secondary BA MA final examination la BA BCom MSc an setame ki un atwa phan nil tum karbi pohoi pak pen ba isi dokumen isi file isi pen setame karcho pon lason sayang deng do an parta nil tum lukiman songko society long owi thurmi tum jongsi permanently government job sakuri war sai long lok lu pulo tang te alang le tumpan setami puthot la sona sai khe long hampang long ka pachi hung je pan ka pachali je pan isi ning ka perung pan nile tum hala alang le tumpan setami karcho pona sai du tu la sila so sai long bang ke le tum me isi bilu pulo tang te tangka maha setami akenang so dokok la sila bang nil tum ke thom doan long ri so jang chingro ma me pen setami hadak atiripi dolamara kuru kengri la bang so ke bang je agosto cheklo karcho me pen chingro me pi long sai amo ke pachun dun je pan jenaba put la anathu disposal glass pen chenglo ke chok jon hormu pen chenglok pendel pen chenglok karcho hormu pen chenglok la kenam kere dapan tangka setame kenang sodoko la so atangka nile tum pu pen setame un an ka cerap citu dunji pu la so pan sipini chengwai chengsai si nona porche don sarlo nile tum la Julai 31 tarik 32 tarik angbong nile tum la hulota dowan do ke thom dowan longri la so atangka bang nile tum dak dihin chun bang sing teron thari sing teron ke thom dowan long ri so yang chingro mai alang le rideng nil tum hodai ke epo an se nil tum committee pen la bang ke hadak paredeng dam si sai bang pachun long cerap lum pok puson sening thilo atan de isi klar daklam the nangli phan karju kangtung isi dothoiklang la nangli tum la bangso karcho asaya jai mek kedeng ponji la ke nangli tum kar biya ham phang pen ma mate nangli tum la lokhimona dhorom ke kroi arat angbong pen jasemet la angbong atuma phansi karcho ponji la puma la pachini jima kalang la bang ke nil tum sengkan tinta lukiman songko mate lukimon adrom ke kroyarat angbong apan si pang rom ponco athema pirthe ke suri muni suri angbong bang ke lakhau ne lapen laso asong pen bang ke nona mat ke nil tum papleng ponon e jong si laso nawar sai bang deng ji pulutang te government pen an si deng unji lason lo la si nil tum bang ke ham phang su litu lukimon adrom ke kroyarat angbong apan si pang rom ponco la so phat ta choro perfect lo News Desk report Bisonat Karbilai Tangde pini adun thwa berta non puthorang ton pen langitha Prokas gorai methanga hempen kachongda damji pupen ajir po atum pen toware bengche kak dagajok ahematum kisung manghu prongan pinlo Chokihhola police station ke parlo Chokihhola Tiharu Bosti Aram Amekar Prokas Gorai Ajir po Bangpho Tompen Bangalore Kam Kachongda Damji Aphan Pura Methanga Hempen ke Damtang Aru Achikloni Phai Kregetam Arni Damjilo Nonabangke Chokihhola Tiharu Bosti Arong Idura Sarmar Methanga Hempen Achora Somara Tuma Phan Kachilanaji Aphan Pura Prokas Gorai Kiram Tangani Pen Methanga Hempen Bangalore Pirte An Ke Barji Aphan Methanga Hempen Kam Kachongdat Damjilo Nonabangke Prokas Gorai Puabangke Train Station Along Kamang Huamat Train Station Along Pen Konat Kupi Koson Pen Loni Amat Suntuklo Api hempen barap choma tuma jirpo tuma bangke kachongdat damji Bangalore le api Prokas Gorai aphan chetheklong ledatlo api bang Prokas Gorai atuma bang ahemasor Mina Gorai aphan birta nang palelo Penpor me Prokas Gorai la pen Mira Gorai atuma asomar bangke thomdo amen la henlo Gitu Gorai artakre pho
Angita Gorai, Arta Pho, Anus Gorai, Arta Cheklojon Pli Anvedlang. La sila poson kisung tektik apora hot nilip sarlo amepi Melika Kropi lapen Kongchun Bangpi Gita Sarma lapen alang litu Maria Sangho tumpen kachuning ripidun ke kisung ke powek ahem tun atum aphan kachuning ripidun ke nilip along ajok kethe kiring atum sitame kerap ke longji aphan chuning ripidun thu Asomar ki bikrei pena joine kachelangji aphan kisung tektik lo puta thanpot lapu mira gorai achor apok prokas gorai aphan Karbi Anglong jokaham phanga song atum sitame kiri pidun napen methanga hem nangpale pidun thapusi nilip sarlo asong atum pen kachuning ri padopot lamri hinga phai lake throk phaive ke thom pho throk hini isi hini mate 6003561212 lapen Sirkep nerkep pho pli nerkep pho troxy phaive hini mate 9854885702 henlo jongsi komane ke theklong lo pulotang te labangso lamri hing aphai long birta nang pale vek tha pusi nilip charlo asong ame pi kongchun bang lapen danglong rong asara tung lapen GB SDB Rajesh Panika tumpen kachuning ri parpon वो जो हम लोग का प्रकाश गुराई जो बेंगलोर गया था तो वो जाने के टाइम में क्या हुआ क्या पता तो उसके टाइम में बेंगलोर में वो जाके नापता हो गया तो हम ये न्यूज़ लाइव की तरफ से हम लोग कृपया करके हम लोग बोल रहा है तो इसको न्यूज़ की तरफ से कृपया करके हम लोग इसको ढूंढ के हम लोग ये न्यूज़ तरफ की तरफ से हम लोग को ये सूचना देगा तो इसलिए हम कृपया करके बोल रहे हैं और इसके साथ में मेरी मीना गुराई इसका वाइफ है तो देख रहे हैं हम लोग 13 में गया है अभी तक जून 2 तारीख हो गया अभी तक नापता है तो कृपया करके हम लोग को ये सूचना करें ये न्यूज़ Aprangsi media ikum hasname akero people piglo pininili tum ladak nangko umri nangkok alam pri ke lahan lage ti haru bosti Rajesh Panika arong along inut amekar alang litum Bangalore an kachong dadam ji pusi dam tang lo dam tang me tarik kreket hompen piniarni an setame alang litum aphan thang berta long lela kidama hut ke jerpo bangpho lapen jerpo bangpho penang bong alang li ko soy station along tong kisang kok lo ne mante kavidet lo ne la so put thak along bang alang li tum jerpo tum setame than thek khedet pa jok piniarni jo he masor osomar pendang lok apiso aso tum ke dakkan ningri lapen mang huprong ason sidolo asila so put thak long ni li tum nilip sor lo song phansia lang litum stami nang pudun lo de nang chuning ri lo la so buthak long nang litum pen ko pini akirap morang te Karbi Anglong angkang ido kithe kiding la pen ha Bangalore Chennai ka chongdat mate kido bom yes e song tum pen kado ka vi stami ri tarli pen nang palong bidon tha pusi nilitum along la pen nang ka chuning ri pen ajo pini nilitum dia thengno sitami nang arja pidon lo nilip sor lo song pen si la si ke lo ke do ai ik mate ke si asong la pen kaprek ham phang asong phas tami chuning ri lo je la prokas gurai aphan nang ri pidon tha nang tar le pidon tha pusi nilitum sor lo song hin la pen la dak Rajesh Panika rong gangura pen danglok nilitum pini ka chuning ri alam thi nang chodai don lo Karbi Anglong Choki Hola pen Anilson Rongphar report Biswanath Karbi Live Tangde pini adun thwa birta non puthorang ton pen langitha Lakhain Koira Hini Sarapathar constituency along Bharatiya Janata Party mate thihek pen BJP Asoka Boi Kangrai Patmi Vosika Chiklo Nipai Hini Arni Lakha Hini Sarapathar Arlo Japra Langso Nehru Pathu Aklamalong Vopong Lapen Rongdo Polling Atum United Democratic Front of Sarapathar a candidate Aphan Karcho Ahut Bang Pharu Phosose Araratum Chetongdun
labang solong Bharatiya Janata Party claim bangphi state along Kisan Morcha dunmei phi kareng teron pi lapen ari asang hotum pen United Democratic Front of Sarpothar along kengkam kache jordun Sarpothar angkang Bharatiya Janata Party mate thi hekpen BJP ratchari asong along Texer claim bang phua tumdo bonta non amesi kilik ahut kache pate dunji afan Bharatiya Janata Party atum kadom terangpi afan si tiket pirong laswa joksi Neletum Bharatiya Janata Party along State Kisan Morcha dunmei phi do bomlang sitame neli lapen neliria sangho atum United Democratic Front of Sarpothar along wangjuilo athe kadom terangpi ke amethang afanta chelang thek plote Sarpothar araratum afan ko sonsi kachelang thekpoma neletum non vosik achiklo ni 5 arni bang surihini sose Bharatiya Janata Party claim bang phu bang phi araratum United Democratic Front of Sarpothar along kachepok dunji afan si chisik ding noputa pherangke atum karjo hut nang than pachinidun laso teng jong si langdam protangte Sarpothar constituency along ke United Democratic Front of Sarpothar a candidate Semian Rong Park ke haiji angring thepon bom ason si thekpon long kusi hadak araratum pen nang than pachinidun BJP along Dobama Hutte, Delhi State Kisan Morcha Vice President Kedam Tanga Committee along lapen non Dobama Committee along Kelly membership Dobam ang thek nang li thek ponlong ma High Pemeji, Lapen High Vegji, Lapen Nilitum Pahai Vegji, Neliamatji Pahai Vegji. tang de hai det pen lo pulo tang de la Sarpothar rata phan kupine project kija ponji mate ka paklang ji punang li ning ki theido malang li pha Hedo, Apen Alang Li Claim Tegji, Semian Rang Par Alang Li Claim Tegji, Lapen Alang Li Pan Ningi Hedo, Alang Li Pan Pehai Vegji, Lapen Pehai Pen, Sarpothar rata pan Alang Li, Mesen Akam Angdeng, Lapen Kedore, Akam lapen kedore alama mukha heme jangre lapen tidu kerat kado kaverat pan alang li mesen pen saya mukha claim BJP neli ning si thepame alang li loke charli do lapen alang li tiket tang de BJP party pe no ticket kya matang ki mate se ponong matang ki padang lo non tiket kijiwan abang thi kadam terang ti alang li loka charli ave nerket ang dengan bet lasi alang li Sarpothar arat tiduk kela atumaphan alang li saya mo mokha claim pithethe pahai det pusita lake pahai jong laso potsin neli chini pa me pensi neli independent along pini neli nang chipa okto alang li kadom terang pike alang li jong aphan ta claim thethe ba claim thethe hai sitame rat aphan ke alang li mesen asaivan pithethe puneli chini pa mesi pini lapuson aponi kekler tang de BJP party pe dang de ma mate nang li sang neli dia sangho do pini ke neli tum ladak neli nuvet pe neli long ka nang dun do sitame neli tum pini chepaklang de neli tum ka chepaklang unji ke neli tum ke tarik koni neli tum ka chepaklang dunji ke neli tum pena muluk chepaklang di bangon ba nang li long muluk do la nili tum ke tibang lo pulo tang te do oji neli tum bang surihini sose an neli tum Bapana muluk kyong ke nang li tumbe kona polling station ben la nili sathe phangcho polling station PS number 94 kato ka ve kona voters do lo da 500 sose chot nili tum a polling along anvet village ke all Sarpothar alang chineli Karbi Anglong Japra lang sopen Agustin Rongpha report Biswanath Karbi Live Tangde pini adun thwa birta non puthorang ton pen langitha Karbi Lochar lia song dolamara aro atum arpu pen chi opan tanglo Duarbagori constituency ke parlo Karbi Lochar lia song ri chikip akong chunban lapen klembang pho Angelson teron lapen aria sangho do anatum arpu pen chi otanglo Angelson teron lapen Karbi Lochar lia song along klem rapet do ana korte injira tumpen Karbi Lochar lia song pen che oponsi ratchari asong along ke klem kacharap dunji afan patumi pen kachesik pontu alam the radathing no kachepeklang pon
Angelson teron alang li Karbilo Charlie asong along pen arpu pen che onang koka theke duar bagari constituency Jasemet Dolamara youth mate riso e jang atum ke damtang Bharatiya Janata Party a sarkar mate abari memesi Richard Togbi Dolamara ahavar arat mate riso e jang atuma phan kelang kapang kre penajok ningduk chepek langpon La penalang li patumi Dolamara youth ahin pen mate aparman pen ajok Congress aya party pen non MSC kiligalam kache pate dunji rajaning ti mate Congress aya party pen si cerap chito dun popusi lamthe chepek langpon pilo aprang si nilitum lamthe pachin ne aprang nilitum kaching hon Dolomra lapen dorbaguri arat atuma phan an lapen nilitum Dolomra youth ahin pen aprang si kachisonga kardom pajiro kardom pini ni tum pherangkia mai ke phaponang ko kela heno nili Dolomra kese general secretary Angelson teron pini penili resign po piposi ni resign ma lake nili Dolomra rat phan ki chimatha lapen Dolomra youth phan ki chimatha lapen ke nili tum akimang chunangji pu kamatha pena joksi nili MSC kiliga hut Congress phan cherap chetu pen pahai dunji phan sinili KC apu pen ke resign lo lasi ne piposi resign nang kok ma lapen piposi nili Dolomra arat phan chesong pinang kok bangke la heno je non ke do bom leader satum non election apor husi nili tum phanang ri chot je nona hutige phone na chokol ji pineji nane tuwar chitong pilok pilak na nang pasang pikok pikak ji sajun ji ma ta election ju de lo puten ni tum phanang tur phit rada tum hana tur phit lo la son ajat pisi la tum claim pon bom la si la son ke chokche la pen chot takali pini nili tum kachisong bi nong e MSC Richard Tok bi phansi kachisong bi nong athe MSC Richard Tok bi ke chokche pa meka alang ke ni tum aphan Dolomra yuta tum chelang damote Dolomra henlo dorbaguri pen ke population ki ong naya dim lo student atum HS ki pass student 117 jon ne kese claim bom hunili ki research la pen ke degree ki pass atum 47 jon edo la pen master ki pass atum ta 15 jon edo sita komalo dak sakuri long dun inutta sakuri long dun de MSC Richard Tok binikan kho lo jo BJP lo ki do dun ha ni tuma development theklong le a development theklong le Dolomra ke thoknok be statue pen la jombli thonle ji la dilong isi hinia dilong do tamila ke MSC Richard Tok bi penena pigali la ke doctor number mumin long si credit damji la si ne ke pu daklo Dolomra ra da phanda tuning ri lo dorbaguri ra phanda tuning ri lo je non ke wangji MSC hut ke Richard phan parem vek nang ji ako Richard hai dead lo pulote non ki do bom ale dar sa tumasi non son dak Dolomra long ta morsing terang doji la pen ke VDC chairman morsing terang sarkorong phadoji la tuma masi a so sa kam da la tumi chirai nane central ke thok la tumsi longji nane ringwer li huji ta la tumsi longji nane PVM eba hem pu non he litrin hem ki kim ki kamanta lo jo je morsing terang pen sarkorong phar pen lai nut bahnia leader tumsi chirai ji yuda tum han people in thur pon pedet ke yuda tum pini pen ching thuru nang nilo mani tum ta yuda tum sakuri nang nilo ma yuda tum han ta isi hini kam pachoklem ma Kaziranga pen Robelson Rongpi report Biswanath Karbilai Tangde pini adun thwabirta non puthorang ton pen langitha Dhansiri constituency ke parlo dol along independent mate songwe candidate Aldrin Pator ahin pen booth committee asai hem kang pupon asai kedengpo Kaprek ratchari asong atum lapena candidate atum ason thak si Aldrin Pator sitame patumi Dhansiri constituency ke parlo dol along booth committee asai hem kimi chingpupon tanglo Lason si songwe candidate Aldrin Pator aphan ke kroy aratum aning che parong si alang liphan kantum karni ajai mek padopon si karbia pohopen karcho padopon Rongro parlo arleng ke sarla pen sarlo asong atum pen songwe candidate Aldrin Pator aphan kachoro poralam theke lapohenlo nonamat lasona candidate ave pinla do ana ki pen rora aphan ke rapon ke Dhansiri arlo ke chengsi alang lihenlo lasi phurkima along mentu neta prayune la pen do kokwer poputar rora tum che thanpon Lason si patumi dol along independent mate songwe candidate Aldrin Pator ahin pen board committee asai hem kang pupona me along
non nangkeleji Karbenglong Autonomous Council bangpuk kilikalong kosonsi Eldrin Partor aphan kepe haji mat labang sopotak RD dojot pen chet than chemum pada ponsi me ing samjin pen pachun ponlo non ke election apor nang te bok thuk pik khangyang lo la sopot si nangli phan nang ke kroi abang phuat ma phan nangli phan nang pe hai ji pu symbol kodak se ke jok nang ji mala bang salam nangli phan ik te kang te rat apa to te non la election ke atarik lo ke jog ji jo pini ke 2 tarik tang lo posi non he jong lo posi hala ni tum phan nang ke jog nang ji matin ni tum hala so voters la nang li pinang ji asu bi bang ke la ke kolom stand tema kolom stand polon te li tum ke kolom ki kachar li tai tum ke nang so tema bihek thi hek amumar tum ke dang lok la pen la ke the ke ding tum anda me tum ke kolom ke dorkar policy ke la kolom asu bilong si ong dung a vote pen nili phan la bang so nang kinong dhon sre arat ke nang pahai pu wa bang ke nili sta mening ki the pon piglo la pen nili hai vek ji usta me nili ning ki the pon pig la bang so nang kinong dhon sre ang kang along ke ta sila bang so a kolom a stand symbol long si ong dung arat tum chini honot mane kadoga be arong arat tum sta me kadoga be chini ke nang sot itum la kolom stand ate kolom symbol long ke itum dak ong dung pen si la bang so gut di pen si nili phan labang so nang tinong don sri arong arat atum ke nili phanang pahai pu posi nili nang li tuma thengno nili lam jai pon lo dutulang sar nangli kopia ke mang pen si non la bang so suri hini reng kora hini ni kan Karbenglong Autonomous Council election long ka chadam don i athema la ke dam tang abari matum aphan ke dobo tum aphrang ke dobo matum abari na phani ngachit he kabi pena joksi ne la owi ki mi pen sta me nili thur donang kok lo la pela bang sorong rar phan nili la kijuna lang beng ke dang lok towar daro pen ke dang lok la pen la loka charli awar sai pen ke dang lok la pen la e voreng awar sai pen ke dang lok la so phan si nili 19 nong dhon sri ang kang ke nili sta me arjab dun pela bang sorong rat ke ne tok anno sta me nili ching hon ji la pen chelang ji pusi nili la bang so khaya farman mate long ria farman sta me ni tum 19 nong dhon sri ang kang ke itum ke dupik rong arar posi nili aban phani che thebe sinilia owe ki mi pen nili thur dunang kok lo thema ladak rong arar phanili chelang ponang ji phan sinili arjab dun lo dutulang sar kapson thak si lo ke thega tuma bang ke government a job jong si long lok pate long lok lo tamela lo ke thek the tuma phan nangli hin pen la ke wo kereng awar sai ko pini ki thek pon option department pen option nangli ka chisik doma la lo la sila lo charli thek go tum bang ke wareng war sai long lo pulonte ba pi pon lo pulonte nili sitame la lang tuma phan ansu system e nili phan me lang tum ta her jime do por pe rong arar phan me chelang pon po la pen la lo charli ke thek thia tum afana bang ke pina contracts ta me mesen pipon po development pipon po to war pen ke dang lok ta do ka ve nili pipon po la pen la kam ke claim pina hem so pen ke dang lok la pen to war pen ke dang lok la pen pine iy hem pen ke dang lok la bang so contract mesen thedung a contracts ta me nili pipon po alang itum han sta me chingthur phat abang sorong arar phat Karbenglong Doldoli pen Pradip Rangphat report Biswanath Karbilai Tang de pini prime time birta la ampen si kang tonik lo Kadogwe phanta kurwang thula pen dome thakme